Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju ju, sei somare pujjo Arahat sroddheyo Bonobhantere dongor ahoj guri ju ju. Upasok upasika lok, Panchri Santipur Oronyo Kutirot prothom dike ami jekkene 8.5 jon bhante hedong, ei sekkene sidu ekko upasok thabucche bap nang olode Thanda. Roibare sidu bajar bar. Panchri bazarot jeye, sittun phiri purai. Te molloi ekka dega gora jeye. Dega gora jeinei je hotte, "Bhante, mui ei daruani songor uddesye dan dongor." A te dan der, te muiyo buji loyong. Te nana babotte hoda holong, hoda hoye, te gelogoi. Te janar poredi mor monot ekkan proshno jagilode. Thabucche babe do ei daruani songor uddesye dan dilo. Tare songho dana olo ne no olo? Ei, siyot hi age? Ei, Prachidebol ek pada, soddika sillai. Ei, Metrudel ek pada, diarrhea lai. Te ar chloroquine ek pada, se malaria lai. Aro hi hoide tun dextrose, tiye hi hoide iye sigon sigon paccho. Sob mili 100 tenga bidire obode. Tar daruani. Te songor uddesye dan dilo, tar songho dan olo ne no olo? Se proshnoan mor jagana pore, pusuk guri dudutti. Bhogoban Buddho ditiyo bar te jekke Kopilabostu nogorot jeye. Te Mohaprajapoti Gotumi ekkan dol habor buni bunoi Bhogoban Buddhore dibatte jeye. "Bhogoban, more doye gurinei ekkena ei haboran buji lo." Bhogoban Buddho hotte, "Upasika, bhikkhu songhore dan degoi." "Na de, mui Bhogobanore dim bi." "No de Upasika, bhikkhu songhore dan di degoi." "Na, mui Bhogobanore dim bi." Buddho loi Mohaprajapoti jekkene hoda tana tani guri agon. Ei se muhutte Anando Bhante Mohaprajapoti Gotumi pokko lonei holo de, "Bhogoban, ei Mohaprajapoti Gotumi tor birat upokarini. Tui jonmo onar ek sapta pore do to sodhormo bo muri jiyegoi. Ei se hoite ei Mohaprajapoti Gotumi te tore lalon palon gojje, gumut kaji di. Tar sekke ekko otoso ekko dutkeyo po elo. Ta pobore dhattri adot oja burare gojei diye. Tore nije te tar bor dud habeye. Ettoman upokar gojje, te tore tara ekkena doye gurinei tar upokarotte ekkena gujilo na." Senotte de Anando, more bej upokar gojje ine tar bej punyo oi para, sede songore diba sette. Na, te tore dibo de. He, tale hoda, jene Bhogoban Buddho loi, "Anando, tui no bujotte, he? Hei noi puriye battun jolo prane dan dile je punyo oi, se punyo loi te 100 jonmo song sari boi dukko bhog no guride hoi. Bana debogul, manigul, debogul guri, guri guri thede hoi. Pujo hule, pret hule, osuk hule, norok hule no jede hoi. Ar se battun judi tolo prane dan dile, ei hur bilere dan dile, je punyo oi, se punyo loi tar hi hoide, hajar jonmo sari boi dukko bhog no guride hoi." Te jani hi hoide oi iya, deng manuj, manuj bok bok habon, sur goron, tahet goron. Ei sinore dan dileyo lokkho jonmo sari boi dukko bhog no guride hoi. Ar jani hi hoide, ei Changma lukki, mane sur daget no gore, e manjore khuti no gore, e Changma hoda ekka ekka mot khai, e prani hotte gore, e Changma lukki. Ei je Changma lukki dan dile, koti jonmo sari boi dukko bhog no guride hoi. Ai ekko Ponchosilari giriye dan dile, ogonito jonmo, sittun ostosil dhari, sittun dosil dhari, sittun probojito sromon, sittun bhante, sittun aro hi hoide, dutango dhari bhante, sittun de dhyan labi bhante, sittun margo labi, srotapotti, sokridagami, onagami, onagami to orohot, orohot protyek buddho, protyek sommuk sombuddho. Ei sommuk sombuddhore dan dile jetto punyo oi, Buddho hono bhikkhu songore dan dile sitto punyo oi. O, upasika, dego, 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 songhore dan dego. Te Mohaprajapati Gotami ta haboran songhor uddesye dan dilogoi. Bhikkhu songho sinde gorette, ei dol haboran amar songhor moddhe honna pebar ujukto. Amar songhor moddhe sobse hi hoide gyani bhante olode Sariputro bhante. Te pebar ujukto de. Te tare dan dilekkoi. Songhor iye ijebe tui pebar joggo. Sariputro de sinde gorette, mui do dhormo senapoti. Bhogoban Buddho dhormo raja. Te pebar ujukto de ei dol haboran. Te Bhogoban Buddhore dan diye. Te Mohaprajapati Gotami songho dano olo. Bhogoban Buddho se habor pelo. Tahole tabucche je darone dan digi, ta indi ikke do e darone hokke hai, jekke osugo sekke te hai di. Te ikke 850 jon bhante agi, ha honna ojob oi udune. Je ojob te hole hebo. Tahole se sutro dhore tabucche habor, iye ude ei songho danan oye. Boh. Tabucche habor do hom noi. 100 pegelo songho dan guri janilo de. Mane songho dan hono limitation nei. Acha. 1 tenga hoide koti koti tenga bhikkhu songhor dan dile songho dan oi. Bhogoban Buddho amolot hi hoide, iya, Raja Prosenjit ai. Te bile ekkan bor songho dan gocche de de. Totkalin 14 koti sorno mudra horoj oyon. Oh. Semba songho dan. Siyen je ta se songho dan. Oi hi hoide, Mohaprajapati Gotami je ekkan sibor dan di, siyeno songho dan. Ek somoy hi hoide, Pujjo Bonobhante idu, ek jak borgo ubasok ubasika jeyon. Bhante, ami ekka songho dan guribonge. Je bhantegun phang guri ano goi. Te elak. De tomar songho dan jinis nigilo. Goloj paccho. Hata paccho. Balli sikke paccho. Te hi hoide, kath pencil paccho. Agorobatti packet paccho. Mombatti packet paccho. Ar soloi pachan. Bhante ino songho dan guribonge. Ar Bonobhante no holo mana no gurilo. Ta je songho dan utsor guri di. Accha de. Te arek polla ekko ubasok ji, borgo ubasok. Bhante, mui ekka songho dan gurim. Te bhante phang guri anloi. Elak. De to songho dan jinis nigile. Te hi hoye, jeret guri tar samra bekko sena thanilo. Se samra bekkottun 5000 tenga nigilelo. Te ege pele de guri dinei di. Bhante, mui ei tenga songhor uddesye dan dimmi. Iya. Ei muhutte songhor hi proyojon? Mui do hoi no parongor. Te mui se tenga jekke songhor uddesye dan dongor. Songhor ja pure tara hinibakkoi. Te Bonobhante mana no gurilo, se 5000 tenga songhor uddesye dan denan. Oh. Te se songho dan utsor guri dilo. Te senotte tumi icche bhikkhu songhor uddesye tumi je hi hoide bhojon dan gurila. Bhogoban Buddho hoi jeye, jara bhikkhu songhore pindo dan goron, bhojon dan goron, tara ayu, borno, suk, progga lab goron. Ayu hare hoi? Ikko manuj bhat keno piye guriyo 15-20 din baje. Tahole ek saj bhat dan dile, ek bela bhat dan dile, 15 dinor ayu tare dan di holo. Ei tumi je bhikkhu songhore, hi hoide, ayu dan gurile, tumi ayur bhagidar ola. Borno, jekkene hi hoide pet puri, jene sudarson purush odo sat, tar sehara ekkore molin oi jai. Te se hoide hi hoi? Bhat khele tate asa, ta se putputtiar pudi udi. Ei bhojon danor maddhome tumi bhikkhu songhore borno dan gurile, ei tumi bornor bhagidar ola. De. Suk, jekkene pet puri, poille pagestile jontrona gore. Ei sojjore thakte thakte se jontronan sorbango sorire sore pore. Em bej pet puri goda hini sulo di, sulo di, hot sulo hoi no pare. Te bhat khele, te sei pagestile jontrona no thai, Heyar onno jontrona no thai, aram lage, suk lage. Ei bojon danon maddhome tumi hi hoide bhikkhu songhore ei suk dan gurile, aram dan gurile, ei tumi sugor bhagidar ola. Bol, jekkene pet puri, sekkene janyong buli bondo manuj odo sat, sekke te nijore durbol onubhob gore. Bhat khele bol udi. Ei bojon danon maddhome tumi bhikkhu songhore bol dan gurile, ete bolor bhagidar ola. Progga, tumi diye bhattun hene he, bhante dagi je jotokkon pare tara bhabona goron. Bhabona shobdor ortho moner kaj, gyan utpadok chinta. Te ei bhabona gurile pottom tar obhiggota udi mo mon chitto hottoman sonchol. Ei sittun dhuri mon chittor sobabani, icche ekkan, hille ekkan pujengede, bujte, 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 te upolobdhi gorede, ei mon chittobo mui noi, mor noi, mor poran noi, non personal, nirbektik, ei onatto. Ei se mon chittobo mui noi, mor noi, mor poran noi upolobdhi gorana karone tar se hi hoide aro je poncho indriyo pach prokar onubhuti, sogodi rup degong, hanodi sobdo sunong, nagodi gondo pang, jiledi hobor pang, hide suk dukko onubhob gorong. Ei pach prokar onubhuti iniyo oi hi hoide bhat pile pherano dokken, ei utponno ei bilupto oi. Iyen ekkan mui noi, mor noi, mor poran noi. Te mon chitto, sintiyaniyo mui noi, mor noi, mor poran noi. Onubhutiniyo mui noi, mor noi, mor poran noi. Tahole ei poncho indriyo to hiyan, iyen do bana hi hoide Changma hoda, ei slogan. Mon chitto mui noi, mor noi, ar hi hoide onubhuti mui noi. Tahole ibe slogan hi? Aje hena mui o mor o. Ine mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei deho mon onubhuti mui noi, mor noi, mor poran noi upolobdhi gorana karone te siyan olode jothabodho gyan progga. Ei je bhabona gotte, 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 gotte mui noi, mor noi, deho mon onubhuti mui noi, mor noi, mor poran noi, mui noi, mor noi, poran noi. Ek somoy tar se bhabona poripokko oi. Te huro boi boda parile tattun huri bej din um diye pore. Te boda un te son. Boda uttun sob bairon. Ei mui noi, mor noi, mor poran noi. Jiddur song bhabona gora pore. Ei sidu bhabona guri, guri, guri puripunno ole, te tar monottun mui mor dharon ekkore bilupto oi. Te mui mor nei, tar hi hoide, muttottun dangor, muttottun siyongor. Se ohongkar ano nei. Accha, accha. Muttottun siyong se dangor se ohongkar no thele, tui more biyok ko suor emano, tar monot dugo nei. Buddho amolot bile goi iya, Brahmone ai. Buddhore gobi batte si. Ja tare goba soba gurilo. Goba soba guri bol gurinei. Te Buddho, iya hi hoide, Brahmone moi. Te Bhogoban Buddho madi hotte. Brahmon, duri tui hono ekkan jinis ekjonore dibatte jiyot. Jare dibatte jiyot, te siyen no loi, no ragai. Te se jinisor har, jene jiye tar. O Brahmon, tui edokkon so more je ohodani dibatte icchoi, to ohodani mui ekkena no lolung. Tahole ei ohodani har? Te Brahmone bucche. Te diye goi tar. Sunye munye muri udi gelo goi. Hoddur jeye, te janye Buddhore goppi, ese tare gobodone suni. Ini jele suni, uni jele suni. Jere di ekka hujur gorot jiye, je suni. Habor bor puri jiye goi, je suni. Dine do suni, rede do suni. Din de gum nei tar. Ekkore badara ure muri rokto oye. Te jere di hujur Bhogoban Buddho jiye. Bhogoban Buddho jeinei je, Bhogoban Buddhore hotte, "Jo, Bhogoban, udinye je mui tore anyang anyang guri goba soba gojjongi, siyan mor bhul oye, mor pap oye, oporad oye. Bhogoban, tumi more ekka homa gor, homa gor. Te Bhogoban Buddho sadu horar sare jate, oi hano bidire bo ami hi hoide pani borele. Se hano pani pele parli. Ekkere hanar ekka porsa ode bo, cha diri. Hindi lije parale dede. E Bhogoban Buddho sadu hoye yo. Ta moda te cha diri hi uri jiyo para bede. Ekkere bado padol oye. Te Bhogoban Buddho salam guri hoye, "Jo Bhogoban, ki mui chittun duri tor hi hoide upasok olung bilinei, Buddhor upasok, dhormo songho upasok olung, tomar se je dharona go." Ei je dere Buddho bhokto oye. Se buro brahmonye Buddhor jekke gobelloi. Te Buddho hi mone hojje? Karon te do ei je ekko je hodani hulung, mui noi, mor noi, mor poran noi. Sei bhabonai te bo age bhabito oye. Jeni orhot oye, se mui motor ekko bilupto oye. Iyot Buddho birikko tole. Te tar behup sor eman hole tar hono rag no ude. Oi hi ude, iggo baj, madattun duri, ei ser pa sat atto pa pagala gurinei pari purai. Goran jani hi ude, madi gari tole. Jekke buire je, te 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 sobdo gore. Se pada baccho hoi. Pada baccho jani pa sobdo gore, e Bhogoban Buddhor kase yo, se brahmone jekke goba soba gore loi, e pada baccho do gorotte. Karon tar kase ibe brahmono noi, ibe manujo noi. Hi? Sari dhatu agun pani madi buyer. Nam rup, deho mon onubhuti. I manuj noi. Ei Bangladeshor hi hoide iya ek somoy banijjo melat Hong Kongor ikko bigyani ta robot Sophia-re nejeye. Nejade hi hoide baksot bore bore nejeye. Te sidu jene bekkani connection dinei di jekke banijjo melat dare ragiyegoi. Dol ikko gabur mile. Ejede ikko dol gabur mile. Te totkalin prodhan montri Sheikh Hasina jeye. Te attan babeyegoi, ui Sophia attan babedi. Te dijone handshake gorilak. Te prodhan montri hotte, "Tui more sinoj?" "Oh, hona hode?" "A Bongobondhu Sheikh Mujibur Rahmanor konne ai." E? Te siyen hoi guri, "To nang hi nang? To nadino je nang, moro se nang, hi nang?" "A Sophia ai." Ekkore jibon dok hi hoide jubuti mile dokken guri prodhan montri te hoda batta hoye acharon gojje. Te joto jibonto obhinoy gorok na keno, tare je bigyanibo baneye, te hobor pade ei jontronar karone ei iyan ham gore, se jontronar karone iyan ham gore, ei bekkani milinei mili hon heri ham gore, sekkene hi hoide bigyanibor monot, bekkani tar monot baje. Hon heri ham gore. Ei jeno te sibere jibonto, mane hi hoide, jubuti mile te mone no gore. Ei, te joto jibonto obhinoy gorok. Ei Buddho ba Orhot bhante uneyo, ei sottogonor mane iyunore ai. Tara se jibonto robot mone goron tara iyun. Manuj noi. Iye miliyo noi, iye morodo noi. Ibe go moj guru su hissu noi ibe. Mane hi hoide, agun mani madi boyar. Ei, se karone tarattun ei goba soba gole rag udibar hoda. Tara rag no udi. Te hi hoide je loboniyo je bisoye lubibar hoda, lub no jage tarattun. Te hi hoide ei, mane hi hoide jeni jeni je je khetre piju utpon oi, ei irsa utpon oi, se tarattun piju utpon no oi. Itte igun tara agun mane bade boyar. Ei mane se progga lab gurile te hi hoide mone je santo, manosik santi lab gore. Bottoman Deboraj Indro Bhogoban Gautam Buddhore lagot pebar agedi te sangete mono duk guri ta. Debahulot bile mono duk age. Debahulo hiyenot tara dukko onubhuti no jage, bana sugo onubhuti jagede. Monor dugo age, sugo age. Besi tar dukkan bile ek debota jemba punyo gorone sorgot jede sat, arek debota tattun punyo gorone sorgot jeye. Prothom debota building-ottun ditiyo building dol. Prothom building-o hi hoide dhon sompotittun ditiyo building dhon sompoti besi. Ei je karone prothom debota boi ditiyo building dhon sompoti tar pijedi. irsa jage. E tar do monot duk age. E Deboraj Indriyo se nana babotte tar monot dugot thedo. Buddhore jon lak peye, dhormo jana sunde sunde ekko desona sotte sara rajyo sotto gyan lab gojje, srotapotti margo phol peye. Ei se hotte phi diye loi mori de monot duk hon. De, ei se proggar darai mane hi hoide mono santi pai. Te se hi hoide progga loi mono santi pai. Ei je progga, ei dayok dayike je bhikkhu songhore pindodan goron, se pindodan goron gurinei bhat hine he bhabona guri guri atte tara ei sidu proggar sigo mane madat lungonnoi. Ei je progga lab goronnoi, tara mono suk pannoi. Ei tumi bhikkhu songhore ei bhojon danor maddhome te progga dan gorila, ei tumi proggar bhagidar olade. Te ei se karone ei bhikkhu songhor uddesye ja ja dan de oi, ei bhojon dan gorila, tenga dan gorila, Coca-Cola dan gorila, mane songho uddesye dile songho dan oi siyan. Ei, te Bhogoban Buddho hoye, "Pathavi sagaro meru khayang yanti yuge yuge, kappani sata sahassani sanghe dinnang na nassati." Ei prithibi, ei Sumeru porbot ekdin dhongso oi pare. Dhongso obo. Kintu songhodanor phol bhog gorana tokhono sej no obo. Mane hi hoide, songho, Buddhor gun jemon ononto, dhormor guno ononto, songhor guno ononto. Te ei hi hoide senotte songhore, songho khetrot dan dile se songho danor phol onontokal dhuri te bhog guri pai. Te senotte tumi je songhor uddesye ja dan gurila, ei danor phol tomar ihokal, porokal, onontokal lab ok. Te bekkune at jur goro ho. Mayang bhante, songho.